Namtum channel pan kardom bajero niltum ladak sorichu arat matangte dak non sorichu amhang ke thegani December 13 la pen angdeng ta 13 lo tasi labangsu ahut pachi tonun si dak sorichu youth club ahin pen la half marathon labangsu ajai megbang biponji matangte pining pan ke ingdeng thompo third marathon la poson lo tasi labangsu long niltum sorichu youth club pen kachuningri matangte karbeng long arat aphan stame chuningri pon lo je labangsu marathon along sport aning ki hangatum matangte marathon ki kat veratum atuman stame je labangsu along participant dunji phan si chuhang pon lo athi online mas stame chok lapen offline stame chok ji lasinang tum karbeng long atok anu kiduan la labangsu pini labangsu channel long nang tum ki thek long pen dak contact number matangti advertisements tami nang tum long ponji lasin labangsu long contact pon pen nang tum kiwang pen ladak 13 foundation di Sorichu village labangsu along tabi nang ki dunji phasi chuning ri lo lapen isi birta ki mitho bangke lahan lo je pine bangke or karbeng long chot kali all assam pen tami participate atum wangji lapen all assam pen abad tami non pini contact pen nang libom lang Arunachal Pradesh pen tami contact si dolo hapen atum sami participate wangji pusi etum pan birta nang lelo lapen UP matangte Uttar Pradesh asitian atum sami labangso half marathon long nang chipati donji phan wangji pusi birta nang lelo lasi ladak don future bangke all India laposal si ladak mande tahai lasi kadu kabe karbeng long aratum sami labangso half marathon long nang jonon phasi jang kon lo si ke facilities abang ke lan lo t-shirt tami long ponji lapen complete medal batangte complete certificates tami long ponji lapen prize tami mission prize tami long ponji si lan lo pasini peninil tum kopi pothak se labangso pherang ke bang tum phapon ma blongte nilitum non ke bang ji ingdeng kriketom sot ri chorong mahan ke thai kani ka talon ponji laken non ke bang ji 13 December 2025 lasi soani phan nilitum reception committee hoi pen peni ladak borjan ha war mate bokajan ha war mate karbeng longa radatum phan isi message ki piang tong la pan lo nilitum pening an ke ning kan kriketom labangso ke chok pon po lasi nilitum dak sot ri chorong kidu ke thak pen nak lok kaprek nilitum dak kaching thor war side tame long bom lo manon nangeli ta dola lasi lasorni bangke nilitum mission me advance labangso ka talon tame pat chun bon po lasi pinang an ladak nilitum ka chisi ka chetang ka chedang bon se tame dolo nilitum mo alui sarpo ka chup haponji lake nilitum kaching hon man ke do Dr. Tuliram Ronghang CM Karbeng Long Mas Council alang li phansi alui sarpo man banga chup hapon po lapen lasona thasi guest of honor long bangke man ke do Amar Singh Tiso MP lasona thaksi ilitum kaching hon local MEC ang pata EM Sar Sorjorong Phar alang li phans tame chupa pon lason thaksi ako ke haipi kadom terang pi MEC Surupathar alang li tumansi chupa pon lo lasi lason thaksi da kaprek board chairman nomhan tame ka chupa pon dola lapenda student organization cultural organization bendak lok dak nilitum te bok tera tumhan tame ronga sa robasar sorkari sorkaman tumhan tame ka chupa pon do lasi lasoni kaddo ka be arad tumhan mate man ke do tumhan tame si chuniri la pahan lo nangli tumhan laswarni bang nangli tum RD nange pidi phansin nilitum mahin pen chuniri pado pon lo ha swarni phan ka chisik pon la ke nilitum majai mek la pan lo ke chengsi bang ke baji truck pen bang ke half marathon race do pon po la pen baji truck si bang ke min get kangpu la pen stage kangpu do pon po la pen bajiner ke bang ke la ke karbikur pho phan amilur ke kai ase la so long bang ke kachari point amila pon lo sodri cho milur ke kai point la ke sundar ingti ex vice chairman Bokan municipal board la pen li janga amilur kai point bang sombor sing ingti tungjang bang ke anon killing GB ason thasi hanjang bang ke Sri Komolbe ijang bang ke Sri Chandro Tiso
ronjang abang ke Sri Lai Chanteron lason thasi 8:30 apor bang ke pathu parong ro sitami do ponji la pen 9:30 bang ke rong isi leader tum chingwai do po ang parta rong isi tum han ka charcho mai pa do bon po la so phi bang ke litum baji ke rajit ma tea break doji la pen baji si pen bang ke ratamai pi pa do pon po ang parta la so along si ala len pata sitami ron pon po pusidang litum program sedolong tengman pa do pon lo la sipini litum la sa perang ke long pen kapaklang pe alam the ke lan vel lo la si pini tong sikot pen perang ke atum stamen an chetong non pot alang li tum se choro parlo la si pini alam the bang lan vel lo karlo